Et donc, maintenant, veuillez applaudir sur scène celui qu'on appelle Victorious Big. Elle m'excite lorsqu'elle est à mes côtés. C'est ma trique qu'elle suscite comme sur un son de Bob Marley. Tous les hommes l'ont sauté, certains la prennent en pitié. Si tu as de l'affaire, va au BDP, ouais. C'est ma petite tasse-pé. Elle a des putains de formes, et franchement, elle est pas chère. Elle est hors norme, c'est de loin ma plus grande affaire. Si tu la vois sur trottoir, aide-toi, elle vaut le coup. T'inquiète, elle travaille jusqu'à très tard, et pour pas beaucoup. Bon, d'accord, 90 piges, c'est un peu limite. Mais pour 10 balles, tu voulais quoi? Franchement, avec ça, t'as que Marguerite. Casse la croûte avec elle. Non, c'est pas la croûte que tu crois. Avec Marguerite, l'avantage, c'est que t'as pas besoin de trop parler. Je pense bien que vu son âge, elle connaît pas la télé-réalité. Si tu me dis que t'as la Gaulle, c'est comme si je disais que De Gaulle n'était pas mort. Rigole pas avec ça, Marguerite le croit encore. Marguerite doit faire de l'effet au club senior, ouais. Car ses fesses valent de l'or. Tu m'étonnes, vu l'antiquité, je suis sûr que tu peux revendre ça à un musée. Messieurs, mesdames, voici donc sous votre nez le cul de la plus vieille prostituée. On l'a acheté plus cher que les épaves du Titanic. Normal, il est plus haut. Car Marguerite, quand tu la niques, t'es comme sur un bateau. Mais moi, Marguerite, je suis bien avec elle. Au moins, je suis sûr qu'on va pas me la piquer. Sous ses rides et son gros bout, sérieux, elle est belle. Marguerite, c'est ma plus belle aspect. En plus, c'est cool, avec son Alzheimer, je peux me vider les couilles, elle en oublie, forfait. On l'appelle le tourniquet. Elle tourne, elle s'en souvient jamais. Va faire un tour du côté de Pigalle, rentre dans les bordels à deux balles, et tu trouveras peut-être entre deux bites ma petite Marguerite. Elle est chaude comme une barque à frites et vieille comme la pomme de terre. Et entre nous, j'en ai mis des bonnes bouts pour qu'elle s'habitue à la terre. Quand je la bourre, je me mets à la bourrer le terrain libre du cimetière comme ça, si elle se met à vaciller. Direct, j'enterre. T'inquiète, avec moi, Marguerite, elle prend cher. Je la surnomme l'allume-cigare. Quand elle me voit, elle ferme les yeux, se baisse et elle me pompe le bar. C'est un cap, c'est un rock, que dis-je, c'est un garage à bite. C'est l'aérodrome où mon avion habite. Tous les soirs, il y dort en s'abreuvant de Marguerite. Attention, face d'or, elle joue quand je la fiste. Quoi qu'il en soit, je sais de la dynamite. Enfin, quand elle a pas les douleurs de l'arthrite. Comme elle est sourde, j'annonce même plus quand j'éjacule. Elle est ma gourde et je l'aime quand je l'enlève. Voici la fin de mon épopée Marguerite. Quand à la fin Superwoman réclame sa kryptonite, elle se fait chienne et elle m'emmène sur orbite. Et elle s'occupe de moi jusqu'à ce que je ne sente plus ma bite. Ça va me faire triste quand elle va me quitter. Sérieux, j'oublierai les putes car il y a qu'elle qui me fait bander. Et même s'il lui reste quelques belles années chaudes comme la braise, bientôt je la retrouverai au Père Lachaise. Alors maintenant j'en profite. Et si à la Saint-Valentin se tient la main, bah vivement la Sainte Marguerite.